it's Chika. 皆さんこんにちは、チカです。So why am I dressed up like this? Because today we are going to talk about prom. 今日はアメリカのプロム文化について皆さんとシェアしたいと思います。だから雰囲気作り Okay, maybe I'm a little too old to pull off the prom look, but hey, let me have some fun. 実は先日ツイッターでプロムの写真を送ってくれたチカ友がいました。チカさんのプロムについても教えてくださいと言われたので、だいぶ昔ですけれど、ちょっと振り返って皆さんといろいろとゆるくシェアしてみたいと思います。Yes, prom was a long time ago. I don't remember much about it, but you'll never believe it. I actually found footage from my prom. It's part of our senior video, and there's just a bit of prom in there, and a glimpse of me. Not very much, thank God. But you have to remember, it was back in the day when there was no YouTube, there wasn't this culture of taking video of everything, so it's not the best footage, but you'll get an idea. まだ YouTube とかもなかった時代ですし、みんなが動画撮りまくってた時ではないので、かなり、醜い映像なんですけれど、雰囲気は伝わると思います。So first of all, prom, where does it come from? プロム自体何なのかよく分かってない方もいるかもしれないです。プロムはアメリカのフォーマルなダンスパーティーです。もともとは大学とかから始まったんですけれど、今はどちらかというと高校生の大きなイベントとして認知されています。だいぶ昔からある文化なんですけれど、学生にマナーとエチケットを学ばせるためにもともとは開かれていたイベントです。I had no idea. 今はもうパーティーな感じでマナーとかエチケットとか全く関係ないようなイベントになっていますが dates back to the 1800s. It comes from the word promenade. プロムナードというと、ゆっくり歩くとかなんかエスコートするという意味。アメリカの中高では実はプロム以外にも普通に普段からダンスの文化があるんです。中学校から始まるんですよ。しかももちろん学校とか地域によっても、多少の違いはあります。Of course there's differences between schools and regions, but with me I had my first dance in 7th grade in middle school. Middle school dances are a lot different than high school dances. Kids are a lot more reserved. They don't know what to do because it's their first time. 体育館でやります。ここに DJ が来て音楽流して、みんな踊るんですけれど、やっぱり中学校で初のダンスだからみんななんかどうしていいかわからない。We're like this. やっぱり好きな子がいたりとか、あの子と踊ってみたいとかいろいろとそういう感情もあって。I remember a friend of mine liked this boy and we were all like, oh come on dance with him and we were trying to like be Cupid and get them together. And 中学校の時はフォーマルなダンスはなくて、もう普通の私服で体育館に行って踊るんですけれど、バラードが流れるとスローダンスタイムなんですよ。When they play like a ballad or like a slow song, that's when everyone freezes. And we're like, no, we're all waiting for the guy that we like to ask us to dance. But in middle school, it doesn't really happen that easily because everyone's so nervous. So cute. で、そこから高校生になるともっと頻繁にそういうダンスがあって、After game dances、フットボールの試合の後によく体育館でダンスがありました。試合が金曜日にあると基本的に試合が終わった後みんな体育館に行って DJ がいて踊る。それもフォーマルではなくても私服で普通の格好で参加します。高校生になるとやっぱりみんなそういう文化にも慣れてきたり、パーティー文化に慣れてきたり、もっと、自分に自信を持ってたりするので結構ガンガン踊ります。基本的には今流行ってる曲とかが流れるんですけれど、でも中にはバラードが流れて、そういう時みんなちょっと踊りをやめてちょっと端に行くんですよ。好きな子にアプローチされるのを待つ。それでたまに相手がいないともうふざけて女の子同士で踊ったりとか Wanna be a baller, shot caller. But that was a huge song during our dances, during my time, a long time ago. After game dances were so exciting, especially if you liked someone or if there's someone you're interested in, you're just like crossing your fingers, ask me to dance, ask me to dance. Sometimes it happens, sometimes it doesn't. Sometimes they'll ask someone else to dance and you're like, no! But it was always exciting. で、そういう普段からダンスの文化があって、で、その中でもすごくフォーマルでドレスアップするのが prom。prom は基本的に4月から6月なので、graduation、卒業式の前のビッグイベントとしてやります。まだ好きな人に Will you go to prom with me?Will you go to prom with me? 僕とプロムに行ってくれない?私とプロムに行ってくれない?I went to prom with my boyfriend at the time, my very first boyfriend ever actually, and we went on a double date with a friend of mine. カップル同士でダブルデートでシアトルのアルカイビーチにあるSalties. You guys have seen the vlog, right? あそこに食事に行って、私エアの
Anacortes っていうすごい田舎町に住んでたので、あそこに行くまでに2時間半ぐらいかかるんですよ。で、ご飯食べて戻った時にはもうダンスに着いたのは多分11時ぐらい。We went out to Seattle from Anacortes for dinner and we had a lot of fun during dinner. So by the time we got to the dance, it was like 11:30. We had 30 minutes to enjoy the dance. So I don't really remember dancing at all. I just remember taking pictures and well, do you guys want to see what it's like? Or do you want to see what it was like? When did I graduate? I'm class of 2003. So 15 years ago. So you guys can see what prom was like 15 years ago in a small little town called Anacortes in Washington State. リアル映像ちょっと見ますか? Alright, hit it! What you missed out on all your life. 映像も相当悪いですけど、この編集何っていうかなり荒い感じでしたけれど That was my prom! Were you guys able to find me? 一瞬私映ってましたけど、わかりましたか? I wasn't dancing. Thank God. 画質が悪いから顔も見えなくてよかった。で、ちなみに行く相手のことを My date. This is my date prom. 必ずしも彼氏とか付き合う人とかではなくて、すごく仲がいい友達だったり、あとはまあちょっと好きだから聞いてみて一緒に行ってくれたりで、そこから発展することもあれば ないこともあって、だからそういう時にその This is my date. He's my date to prom. She's my date to prom. っていうような言い方をします。And before you go to dinner, you exchange flowers. And the flowers come in the form of a corsage, which is what the guy gives the girl, a corsage. お花のブレスレットみたいなのを男性からもらって、and the girl gives the guy a boutonniere. Boutonniere って言ってここにつけるお花を女性が男性にプレゼントする。You do this exchange and then you go to dinner and then you go to the dance. So that's how prom works. So that was my prom, but it was a long time ago and I'm sure things have changed quite a bit. There's definitely better footage, better ways to record the event. So I have a favor to ask all of you Chikatomos that are going to high school in the States. If you have prom pictures or just a bit of footage, please share them with me on Twitter or Instagram. アメリカの高校に通っているチカトモの皆さんにいろいろとプロムの写真とか映像を送っていただきたいです。もっと今な感じのプロムを皆さんとシェアしたいなと思っています。Twitter でシェアする場合はハッシュタグチカトモ留学生活をつけてください。インスタの場合はチカトモ留学生活のアカウントをぜひタグしてください。But yeah, I hope you guys had fun hearing a little bit about my prom experience and seeing that really old footage that I found. ということで今日はアメリカのプロム文化についてちょっとシェアさせていただきました。今更ですよね。こういうアメリカに住んでた時の昔話もっと聞きたいと思ったらぜひいいねを押してください。And for those of you going to prom, oh how exciting! Take lots of pictures, take some footage, and definitely share them with me. Alright guys, looking forward to seeing your pictures and footage. じゃあまたね。Bye! Did I make it without having too much lipstick on my teeth?